Короче, бу манна кэлэн көрөн киирдим. Көтөн таҕыста. Онно бу жестко күөрэтэн түһэрдим бутта. Оҕолор сытар. Ханна эрдинэ түстэ. Иккис баар буолла да. Обычно оҕотох дьуоттар бутта. Уонна киирбитэ бу баар. Таккыбыта оһох этэ короче. Таккан кэллэ. Бүгүн хантан таккыбыта Цилиндр, семерка. Жестко олох. 5 метр. Эти 10 метрни кыайбат. Тиийэ тиийбэт. Иһин давайте көппүт. 3-4 метрни көппүт. Башкарын түстэ. Раз таки вот раз с подлунки. Так, тыһыта ыһыта атыыра ханна да барар. Раз кэсиидэлэммиппит. Ух, амандас цилиндрына семерка. Аха, туһаайан ыттым. Бу сиэликтэнэн көрөбүн манан. Туһаайан. Гнаабаппын. Чабай эбит, оһуобай эбит. Жестко дело.